Kéngkén? Yén nak ngiring kita di muka dong. Adi bisa. Cara kekuatan dari ngiring. Aduh, mangku. Oh. Yang mangku di duri, yang udah. Itu lucu kasih, ada kasih ngiring. Eh, bawa yang dulu situ. Iya, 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 iya. Boleh, boleh, boleh. Kén. Aduh, to ramban cigel apa to ikon lain belék, mana kat bulan duruk sing song ngigel. Cang, ini orang amat duruk sing kan muruk, pados sing kan muruk. Sing kan ngigel. Aduh, to ramban cigel, kéné carané. Teka, ayo, Ben, Bagong, cak ngigel di mancing. Ya, Swastiastu, Assalamualaikum, Pak Haji. Pak Haji. Tahu, tahu, kami tuh. Ai, cang makisah. Ngigel kalen ci gelah. Di sira ngigel kakian, nak tiang ngigel masih niki. Jam seilang. Itu nuning. Iya. Begitu, bantu ya, ya, cang ini. Oh, ini ngigel ini. Iya, ngigel. Itu, durung mabayah bunga nika. Iya. Iya. Tuh, ampurané, durung mabayah, ya. Teja bunga cang sing mabayah. Entah. Kanti nawang dari tahun ke tahun cang muruk. Nganti cang dadi raja. Oh. Ampura tuh, nika pakai pangkat, tapi itu pangkat tuh. Sing taén cang ngicong di badan sesari. Wéh, kal napi dong, dong? Eh, yén cai dadi pragina, dosa ngicong sesari. Oké, kan? Apa buin dah, wétan? Ah, Gung Aji niki. Gung Aji sira. Oh, iya, ketua. Rumah Bang Lawas, oh, sudah. Nomor tangan, nomor. Oh, tentang ngicong sesari. Tentang cang ngicong sesari. Dari tahun ke tahun sing dari ngicong sesari. Lacur kita ngigel, lah, pernah, terus kénten tuh. Ayo, Bang, pada cang ngicong. Iya. Ya, cang ngicong sesari, cang ngicong. Waduh. Ampunang Dua Agung duka, duka sekali niki. Kéngkén tuh duka. Yén Dua Agung duka. Iya. Jagané mati takut, bisa ngundang takut. Oh, kan bisa ngomong gitu, Cai. Yén Dua Agung pedih, ben imam di Banten wénten mekel milih Dua Agung. Nah, sing milih, nih. Apa bué cara makan nih? Nih, kesiman duit tapi niki. Penonton. Eh, kesiman ke lah, Cai. Eh, siman. Kesiman ke. Eh. Cang limang terak aku penonton. Wah. Aduh, serius nih. Limang terak aku main. Awak misi 50. 50. 50, 50, 50. Tak ikut. Belum. Oh. Keren masih laku. Keren. Ah, mungkin kegablak ya, dong, dasar. Wéh, apa lagi? 50, 50, 50. Nggih. Limang truk sama penonton. Isin besik truk tu duang jelema. Nah, dong dasar, wéh, duang tahu ni. Ah, jangan dasar, memang yang nganteng gimana? Aduh, udah Riki nganteng. Aja, baik. Oke. Wih. Ayo, ayo. Nilai batu ni. Mas, habis iki. Bagaimana kan? Becik, saya jadi ke sana. Oke. Pas anu. Selesai. Nggih. Dua saja luwung. Nggih, nanging kenten agamnya, aduh. Pun kengken agam lain. Ini agam pepeson iba niki penyaman tiang. Oh. Ya, lu. Bisa. Wih. Wih. Yén mula caca ci bisa. Mai bawa urung lah, urung lah. Oh, saya betul. Tadi udah sing. Nang lahir aja. Lu ada apa? Mikir. Ada dikit baru. Ki. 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 Ah. Oh. Nggih. Maratuni orene kuat betul. Oh, iya, iya, kan ada orang. Jadi alo tu. Nggih. Sing gede. Sing gede. Ini kayak. Oke. Kan. Iya. Contoh dulu, kan dulu contoh. Iya, jadi. Nggih. Aduh. Ini saja nih. Apa? Ingat. Wah, aku bukan raja, tapi bukan bojo. Awak ya. Boleh, sekarang boleh. Nggih. Oh, iya. Kau tahu? Jatene gelah nang ngedas cai aja dua. Inggih, sayuwakti becik nika. Nanging ampura niki, napi niki ngelem? Adi kena, adi, aduh. Oh, nah, kena, di sini kena, suci, sudah latihan. Cepat, sudah latihan, kan? Waduh. Oke. Yé. Cai sing nawang. Tapi yén suba gelah kena, sudah jani, eh. Nggih. Engkén saudara sudah dipadakan. Oke. Tapi saudara doang. Yé, yén mau gelah pesu. Pagending. Hibur gelah, hibur. Teman-teman, Mas, ya. Saja pagending. Pas malu. Engkén. Gending napi dua, Bung? Gending apa? Rock, pop, jazz, blues, dandi. Satu setengah putus. Reggae, reggae, dandi. Satu setengah putus, jangan judul lagu. Apa? Satu setengah putus, jangan judul lagu. Judul nih kan? Nggih. Saja kan. Kadang bilang semeng ci maro manjus, kamu gendingnya ci banci. Tuh gendingan jadi. Tadi. Hah, menyentuh? Apa ada penabuh? Aja, aja. Aja, barang. Ada penabuh? Ada penabuh. Bang wénten nada. Nada ada. Oh, masih mengatakan si gending gitu, daya anci. Sini gitu. Nah, aturan, aturan, Bang Ci. Usungané balus-balus né anu maguna. Dwagung anak bagus-bagus né sekali Arjuna. Mangkané kakutus sambilé buah mengkudu. Arjuna né bagus sawitané nemu madu. Jani orin gelah cai, né madan ngibur gelah. Cacat ci gelah. Bagian apa dia, Bo? Bro, Dua Agung. Kén. Manah tiang kan sekali nika. Oké, kén. Sebenarnya tiang ada di ujung kan, pakai jogan kok. Apa kayak orang apa? Oh, iya, iya. Ya, jadi sayang terus ya hangat, kén. Tapi tetap gerabak, gubuk, gerabak, gubuk. Ora, ora, Gong, nyaman yang mula kéten munyi. Iya. Nah, mana tiang sareng kalih nyuguhin linggih Cokor I Déwa. Oh, iya. Oh, iya. Makanya apalin, cakap latihan ngapal, kan, sih. Kéten mana tiang. Terus kita kena cai ini. Nak mula cai ajak dua parekan gelah sayang. Dia pang ngibur, pang berbahagia. Oh, memang ini ya, cukup ini penonton Denpasar khususnya pindah ke mana? Pindah gitu. Iya, kalau terbuka. Oke, kan? Enggak, enggak, enggak punya. Iya, cukup ini Denpasar. Bang, pasar malu. Tapi lu depan pasar ada kos. Iya. Denpasar nih, Bos. Senggol, Bang. Ayo, sini, senggol, Bang. Sini, sini, jangan nonton senggol, cang, senggol. Ada. Aduh. Sik, sik. Waktu lama lu. Aduh. Oh, kan, ya. Oh, oke, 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 oke. Gini. Ada peparungan di puri. Oh, wénten peparungan. Saja. Sakéwala ajin gelah ngaé peparungan di puri, gelah sing nawang isin peparung. Saja. Wah, raja ini. Putran raja tan uning isin peparung kénten. Aduh. Men dugas kénten ada peparung. Lu ring dija tuh, Bang? Yé, dong sing inget. Tapi benci semaya jak gelahé. Gas delon gelah, aja ngejaji. Oh, gas parung nika ring kafe ané wénten gék molah nika, ya. Ah. Jujur lah dia. Bang, bang, awak cak kurang, eh. Aing masih pas jujur. Tadi sedang gitu. Oh, udah, udah. Ke kafe gitu. Oh, udah, nih. Tadi ini gua sekarang banget. Oh, gitu. Paling paling kelas dia jadi. Alih ya Paman Agung. Panggilnya Gusti Paman. Paman Agung ada di peparungan nih. Iya. Giring-giring jadi gelah. Perkara kematian, Pak Sida gelah. Kecunduk aja Paman Agung. Iya, iya, saya ada yang tolong terus. Tadi juga terus. Halo, sareng sami. Kali rame ternyata. Kada campur kali penonton. Kaki manjang belum seriat di belakang. Campur banget, kita marah, tiap besu. Ya, tetap, tapi ya, tadi sareng sami semangat niki menyaksikan drama gong Duta Kota Denpasar. Mangkin ada yang tinggi di dalam pelatihan. Dadi nak bajang sepakewa. Apa buat yang jadi contoh kan bajang-bajang, eh. Makanya demi bajang mapedikir, mapedikir, maprima, bilang minggu aja kita. Kéné udah nak bajang, udah nak ngomong, ya. Kéné kan foto dia, loh. Ingat, eh. Ini jadi ngelah yang aji gitu. Ih, jadi patih, patih jago apa keadaannya? Sing taén ngerambang pianak, cek sangat hitungan panjak, dong, kan? Kali jani ya takon, "Ini apa naik? Bang Anjeng nih, Bang Anjeng nih." Panggungnya di mana ini? Sing taén. Kalangan air. Kita ke rumah panjang. Beda, nak. Di Subang aja jangan menang. Pasti begini. Geng, geng. Tuh, ada di sana. Geng, geng. Oke deh. Oh. Kang mula jelék nanangé di pisaga. Apa sakincaan pianaké sida bapa ngisin. Dong kéné. Ngangin jelék kelem, ngaun jelék kelem. Apa kuang dong sing ayu waé. Aji, nak kija sujatiné aji yang tuli, dah kemudian aji ngenah, nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, ngitung melikas. Eh, melikas, dah melikas. Nu mejes ini. Unduk pedalan nanang adewa ni takon kéto. Aji dadi pengapih ini. Sing liu pakaian aji deh. Mun saja ya, Ji, kalau jani mara di tengah. Sing inget tengah jana, kéné kan bacang ja, Ji. Ayo. Nang suud monto ngambul, nang belakang monto. Saja ni Aji to. Koné kan bacang tiang Aji. Sing kenah Aji nang tiang calon rabi. Yén alih buka carikan betulah kang anak tiang, eh. Tuh, tuh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda I Déwa nagih. Besik, besik, besik. Tuh mara besik, telung dasa, seket selikur bekat, kuda nagih. Sida mono apa kéto Aji? Apa sing sida Aji nagih sida Déwa? Nggih, begitu, Jan. Jan, kalau raben tiangé. Eh. Né jani Aji. Mulan kebukut I Déwa né. Maka jutek I Déwa dadi rabi di Déwa Pura. Dadi rabi, kan? Dadi rabi. Dadi para ratu ning dini Déwa Pura. Jadi pokoknya tiang alih rabi pang bagus. Dia bagus. Pang mawibawa. Eh. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita nanti ngayang tiang kalau rabi cara kéto. Yén untuk garuda, oh, tongos. Iya, tongos garuda. Uling di Bugis, kéto. Rabi Bugis. Uduh Bugis. Eh, jangan, jangan Bugis. Ah, tolong belakang. Tanpa sangkan, sepemetaan pangguh kepala dewa. Dong dini Paman Agung Ungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafe lor bukan sing ada. Udah kan dah, Bos. Bos tuh, Bos, kan. Ajak aja tadi. Iya. Aji, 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 aji. Nah, bocah aja ke kafe. Ayo. Yén kéto semu mastem kéto, aji ka kafe, mapan aji ngaba linggih ida aku, wenang aji noréksin, kénkén pejalané, kénkén pinatané. Kan kéto. Oh. Nggih, apa, Pak? Aji mudah misi kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi ki tinggal tadi keras-keras. Ya. Cai yang ngiring ini dong aku. Ini sing orang ke kafe. Merdu sareng jadi. Aku ada minyak ke kafe itu raosan. Arah. Apa napi malih bir? Orang mau bayar, ada tiang ya. Enggak. Keto-keto. Ya. Keto-keto. Apa? Keto. Ayo, malu banget lah. Dulu, dulu. Gelah sing bareng, gelah sing itu. Bina paman di bareng itu. Apa isin pebareng nih? Dah, dong paman jadi. Matur bareng di gelah. Ini kakek peparung, kakek peparung. Ayo. Lalu. Pikir. Peparung itu deh, pemutus itu, Pak. Ida Déwa Agung Lingsir, ajin coba di Déwa. Benar. Ida Ratu Agung, jago ngadep Ratu di Kering. Yes! Yes, Cek. Jadi raja. Jadi raja. Jadi raja, ya. Ah, ini jadi raja, gelah. Jadi raja. Ini jadi kecamatan, kabupaten. Ih, tadi bisa di kecamatan jadi siapa? Oh, kelurahan. Ih, jadi lurah. Lurah. Nggih. Sing, sing. Nggih. Yén Déwa Agung dadi raja. Ci dah dua jadi pelunjur sik. Oh. Dadi jaran sik. Oh. Pelunjur jaran, nggih. Satu lah, nah, itu. Dadi raja, dadi pelunjur, dadi jaran. Sing itu jenengé Déwa menang. Nah, menang. Jodoh itu cerminan diri. Tadi gitu. Atau bodohnya. Sawah. Hei. Ya. Hei. Kucing awak-awak. Pas depan bayar belakang, Man. Agung. Tiket. Déwa Agung ngentén kadi linggih itu. Ada Agung linggih. Nah, mulai iya. Mulai benar nih, kita ngaco aja. Dadi raja, raja. Dadi raja. Dadi raja. Kémaon puniki Déwa Agung. Tiket. Sang Nata konang kadampingan dan mati. Nih, sampun, madué minakadi dan mati. Aduh. Ada nih undangan. Rabi. Rabi itu. Rabi. Bah, paman patuh cara Kak Jod Puri. Tapi itu udah puri. Patuh saja, paman. Kan kuat, patuh buka aja. Di bekak pisagan titiang. Aduh, Ratu Agung, kuda sampun iso. Wah, asal Kak, gelis kok ngadén gitu ya. Wéh. Men badé lah. Men Kak, kudu umur Kak 80, men beda Kak KB. Aduh, tadi sampun itu, aduh, ini sama aku. Malu. Sing, sing. Aduh, mungkin sih, calon. Aman tak kayon tuh, nih niki, wénten yang berdua itu. Bolah. Bolah. Teman-teman jangan. Ping. Aduh, teman-teman jangan. Teman-teman. Ping, apa dah? Kucek ya juga. Iya, kan nasi goreng. Ah, di. Mencari lagi yang gue. Ah, jadi orang-orang saya ini kan ini. Pakai sekali. Oh, pakai lah. Oh, pakai normal, normal, normal. Awalnya putih. Putih, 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 putih. Ayo, lu, ayo. Ayo, ya, lah, sudah tinggal, lah. Meri wasane. Wes, kok Meri gini, ya, aduh. Ayo, bébék cuma Meri. Iya. Kok Meri dong, dah? Udah pangan sudah tudung saja dulu. Hei. Ya. Hei. Nang melangi mancing melu bungut ini. Bukan uning, udah mau tahu. Ida Déwa Agung Sang Nata dini tidak ngatur ke pulau. Dong nu keto-keto atur jadi. Panganut ini madan bibit, bibit bobot tadi. Yo, yo, bocah madan ya. Ngawang, ngawang. Paman. Iya. Mirip paman ngelah isolasi. Eh, tapi isolasi. Waduh, kok. Solusi. Ini kalau raja, aduh. Waduh. Oke. Mangdaning sepisan bakti titiang ring Palungguh Cokor niki. Oke, oke. Niki pianak titiang. Jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Nampun ini minangkadi Ratu Agung niki. Ampun, ampun. Wéh, Paman Agung. Kemudian paman nanya panak, paman marah bukan ikhlas. Taruh telah ke tadi raja gitu. Ini, duh, duh, duh. Mangkin, mangkin dumun. Mangkin. Indayang kayun-kayun ini. Nggih. Yang jadi pun paling beda kuat deh. Lun lah. Paman, sumpah kene jani. Gelah jiping aja jani, Paman. Oke, pengen jauh dah. Iya. Dados kades sapunika bantu kula. Paman jiping. Napi menika? Jijik, aku pengen. Iya. Yén suba kéto lantas kéngkén déwa. Jeg bani. Adi rabi yén dini. Lan nyekot, lan. Aji, agak bugis deh, Ji. Sang, tidak, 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 ngakuang bugis menang kami. Tuh, nih, déwa lagi rabi. Kakidang jabatan. Kresek wénten, Gusti, kresek aké. Apa? Tahu bener, bugis lah, eh. Bugis di Jepang, kecaplok. Dan madya sapunika. Oke. Mangkin mangda sida. Yang aku mau gagah. Terus, ini titiang, atur titiang, ini tadi. Ah, yang mula gitu, Paman. Paman, Paman, sekarang pakaian. Dia pada sama titiang, coba bangun. Ini gitu, aku. Kali ini sih. Mungkin cepat kan. Seret, seret. Ini lah toleh, ini toleh. Udah kadang cuma nuwun namuan ini. Nyoh, jam, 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 jam. Nah, jalan, jalan, jalan. Sin, Sin. Nggih, ya. Adi cai sing makan. Oh, gendang. Tapi kan perintah. Boleh bumi, boleh lah. Lah, makin yang ngiring. Oke, kan ingat saya ada di pihak siang, Bos. Si Bos, isi itu. Si Bos. Iya, si Bos. Si Bos. Bos. Si Bos. Satu, dua. Iya, Bos. Aduh. Si Bos. Gitu. Bagus. Oke, Gen. Oke. Ah, jani, jani tuh. Pesen aja mana? Oke, siap, Bos. Si Bos. Si. Guling sih. Rumah minum. Ya, Mas, kali ini kan jangan apa-apa dulu, nah. Bos. Bos. Yang kan nagih masih bagian. Adi Ayu, lo nyen orang adi bos, lagi pes, kadi rasa jiwa permanan beli lah pergi deh. Beli Agung itu jani naé. Beli Agung, kénten tiang. Nah, pang kéto, Aji Ayu. Kéto, Beli Agung. Ajung né tiang mangkin, Beli Agung, men seken tengah Beli Agung, Beli Agung. Nah, kan grogi. Iya. Ah, iraga ajak dua grogi, jejeh sirep di sisi. Aja. Aji Ayu, makasih ini déwa jani. Ajung tiang. Ajung, hadirin magending. Nggih. Ada gending belié. Ini ngopi. Sing ngidang sirep, dadi-dadi gitu. Aduh. Kan tadi ini sampai jam 2 semalam gitu. Béh, kéné di tiga déwa, kéngkén, béh. Aji kan mapayas. Nggih, payasin jang. Menurut saya, tiang jak Beli Agung, masa kéné merenges goban tiang, Beli Agung. Oh, kan yang nangin beli, Aji kan mapayas. Nggih, apalagi jadi dados ratu. Ih, saja Aji Ayu. Saya ayo, Aji. Nggih, Beli Agung. Ayu, ayu, denda di gedong emas, jendela kaca. Putih, putih, putih gading. Ayu muda, muda menangis. Saung, saung, sangkot. Aji Ayu di atas dalam loteng. Aji kedewan titiang mriki aku makabe. Eh, Kakang. Ujang jauh dan jago makabe. Mengkeken. Kan jang beling sing taén lah, anak jang sing taén, ujang jago orang jang makabe. Udah sing. Beling, beling, beling nih. Beling dong, dong kan beling jagung. Mengkeken. Keliru. Oh, keliru. Jumun yang tempak ya tuh. Once again. Mriki ayu maabe. Tapi ini kok gue. Sing tadi ada yang ada kan sini. Ngapa? Yang litak supaya silakan itu. Aduh, Aji Ayu. Aji Ayu, aduh. Eh, kawan cengkeh, tapi ada yang di PU dong. Ngapa? Jumun nih, nyeleng apa? Lebih tolong ulang, gitu. Ini kalau bahan apa ini? Dan dia mau ngetan, kerah nangko mriki. Ya, Niko punya nangko. Aku di pedang. Ada yang ada lu nangko, ada yang. Mancing ada nangko, aloh ini. Yang jauh. Tuh dia main nangko kali. Ya, apa lu makan, Niko? Tuh, ngaji. Iya, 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 iya. Pamit, ya, pamit. Iki bakal dia, eh. Apa, Bang? Lu pasti boleh. Ini masih boleh. Ngat lu dari mana? Ya, Bang. Oke. Nggak bener. Anjingnya ini. Lu mau jauh, enak. Kangen, kangen gitu. Lantur tadi, lantur, lantur tadi. Jantung tiangé rundang, jantung tiangé rundang, bilang inget kita ngeling. Héi, adi cara ambulan, wi, wi, wi. Ngeling, ngeling. Ngeling adi ayu. Ya, ini adi. Om Agung, jak linglung, Om Agung. Linglung adi gitu. Nggih, bilang inget yang begitu ngeling. Yang ngedal pasienné. Adi pas. Yéh, peningak tiang ya, Agung. Adi ayu. Tuh marah ya peningak adi. Kalau nih, langsung. Sengkel ulah main pokoknya. Biasanya ngeling latihan. Peningak kalah nih. Ini bukan kalah, lu pada sing kalah, aduh. Adi ayu, bekas kéné déwa jani. Ayo, Pak, beli. Ini kan itu bapak. Nih, pas itu, pas Pak itu penonton turis ini pun. Ah, adi ayu. Ya, ya. Apa buin raga ajak dua ini? Domisi. Ah, makéné kéné, makéné kéto. Adi nu pajak. Beli nu truna. Apa men bikin antos? Nggih. Ajeng luungé dadi jak dua. Suba man restu ajak ajin adi Paman Patih Agung. Pamekas jaga jak dua jadi dini yo. Ah, yang nilai adi. Kok dingin ya? Apa dingin? Hujan, nggak ada hujan ya, Bang. Ah, hujan ada ini kebos tuh. Masih kayak Ini hujan ngejar. Hah? Iya, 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 iya. Tahu makan beli. Eh, pakai kan dia senang banget. Kayak nyangkut. Eh, sing itu, Adi. Ah, balik ya. Nggih, nggih, Adi. Yén beli pesu terus harus gedé, cara ratu gedé. Oh, masih gelas, harus gedé. Tapi anggap kéné, anggap kéné pesu daripada kéné. Paman, keponakanku itu. Aduh, Adi Ayu. Mari makan di dia, Adi Jojo. Nyah, ya, Mas. Adi Jojo. Kurang yang balik. Adi Ayu, udah Adi Jojo. Beli suba pangpat, vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Oke, tuh, Honda. Aé, Honda lé tuh. Eh, si Duri spesial. Tapi rabies. Rabies. Assalamualaikum ya, Bang. Raden Jaya Prakosa. Adi Ayu, adi ngelinus. Eh, lebihan nutur cai Jagarwa. Kenyal nih. Orang campah-campah cai Jagarwa ini. Bagian kéngkén. Tunas, tunas iwang, tunas iwang, titiang. Tunas iwang, titiang. Kecil kentut. Betul, betul, betul. Aturan benar, beguling, beguling, aturan benar. Ampura Ratu Gedé. Wénten, wénten beguling jam malam-malam sampun tutup. Ada mas ini. Aji, mas kanan, kanan. Tuh awak. Kemudian batis ini, batis kecokor. Di kangkang ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Duh, duh, duh. Kéngkén lu pada dua nih. Aduh. Aduh. Woi, jangan nyalek. Eh, tidak, jangan nyalek. Duh, jangan gaduh. Gek, malah dia setuju. Dong sing mat-mat, cai mulai muni. Nyanen gelah. Jak macam-macam. Mungkinnya sebuah, kalau ben bidan, lah manten. Eh, Mas, apa minyak? Eh, yang Tapi di yoyo jelas tuh. Menangan apa? Saya kan? Duh. Weh, suwun, suwun. Weh, ngomong apa, Bang? Ngomong apa, Bang? Weh, duh. Hei. Ya. Yén cai tundén waktu ngiring Ida Daud, kéné laksanaan cai. Matiang, Ji, matiang. Bang, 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 bang. Ih, ke sini lagi, bang. Jangan tutup. Ada yang berpunya. Ya saja, aduh. Ngelir, ngelir, aduh. Cai tur dadi tanah legi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, manah tiang wau, salah nyaman tiang kisih. Tawantah apa raket rumah kan niki sareng kalih. Sekadi ring satua Ramayana tuh. Yén ten wénten Rawana, né jelék cara iya. Ten atep Rama sareng Sita kénten. Rawana. Ji. Jelék. Tidak. Yo, jiman dulu kapun boleh. Lalu ini, tukang karamboli kan, Bang? Udah. Eh, ayo dulu. Bro, ya, aku pasti lah, hargai lah. Oke, kocak. Artiné né jani, ngenyel, di ujung kadi itu doh aku ni. Eh, demen. Eh. Aduh. Oke, Paman. Hei. Hei. Ya. Dong puas, Cing. Biar subuh yang langkah makan. Tulis. Ampura nuwun niki nggih. Niki puas ngecek niki. Kita kenal Haji. Iki wajahnya apa nih? Som sila. Nang, nang, ngomongin Haji. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Enggak. Aduh. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pasti itu sangat luwih. Sakémaon uli Ki Dwagung. Purun titiang matur ring Ida Palungguh Cokor I Déwa. Unduk apa to, Paman? Ida Ragan Cokor I Déwa, Ida Radén Cahya Pradawira, kari nyeneng rika ring padukuhan. Yé. Paman. Dong, dong, nuhun, Paman, aduh. Kari nyeneng rika ring padukuhan. Sing, sing, nggih. Sing buung dadi raja. Duh, jang kita ngadu buung dadi raja, jang buung dadi camat. Jang buung dadi pak kabupaten. Aduh, duh, tapi Bapak kita kengken dadi Paman. Lalu, kengken. Bang.